di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Un felis felis atardi na tur nos siguidónan i tambe nos radio escuchanan 94.7 Bos di Boneiru. Ta un placer un bia mas ami Marvin Martina pa duna bo pa tur loke ta trata noticia deportivo. Awe nos ta para na 23 di augustus. Awe djamars 23 di augustus Kumesa, awe ta un dia basta trankil, tur hende moviendo, ora bo no ta mundu ta e kaba, no ta ain, falta un par di luna mas pa ain kaba, pero ain no a kaba ainda shonnan. Dus laga nos ban trankil, laga nos hasi nos kosnan ku tempu. Bon, laga nos hasi nos kosnan ku tempu, pa asina nos por logra nos kosnan p'e aña aki. Ai no caba ainda, ainda tin par di luna mas pa bay, dus laga nos purba ban mas trankil cu ta posibel. Cuater luna mas pa bay. Un mensahe caya riba, con e caya nomber dje caya aki? Caya Neerlandia. Caya Neerlandia, bo mesa tin. Cera, caya de Brot cera. Caya de Brot cera, tin desaroyo. Boneiru ta casi completamente cera. Completamente cera. Ha, mooi cosa Tin di no por. desaroyonan ta tumando lugar, ya nos tin basta. Tabata Ke. Sí, nos tin basta dia ta reclama e caminda, dus mi ta kere e gobierno aki a scucha bos di Boneiru pa asina regla e cayanan na Boneiru aki. Mi ta kere na momento cu nan caba akinan, nan lo bay tambe pa haci algo dilanti Hospital Maria Dal. Un saludo nos ta cuminsa mesora tambe pa Erika Watty cu Renny I tambe awe nos tin tras di control. E portugues. E portugues te awe bo mester sa cu un tiki animo. E portugues tey, e portugues tey tur dia. Si, awe lo mane come. Portugues ta trahador. El a come mane tuna di grill awe. E tin extra speed. E ta mane doñi kaya, yega hala barí, hinka auto den saka. Sa radio mester keda on si tur dia, dus nada nada no por faya bo paso tin kayanan kibrá. Dus Bos di Boneiru t'ei pa duna bo tur informashon. Un felis atardi tambe na esunnan ku ta sigui nos via di Facebook i tambe nos plataforma di YouTube. Felis atardi pa boso tur, tur persona ku ta sigui nos tambe aya na Hulanda, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i bo mester un atari un bia mas pa tur esnan aki na Boneiru. Nos ta manda un saludo tambe aya na Rincon pa nos amiga i amigunan aya na Rincon pa loke ta trata FKPD i tambe tur esnan ku ta skucha nos tur dia di nobo tambe laborando aya na FKPD. Un felis atardi pa boso. Awe nos lo ta. Kla pa duna bo informashon pa loke ta trata deporte, nos tin bastante informashon tambe, pero manera nos a kustumbrá tur dia di nobo ku nos lo bai duna bo un kanshon ku asina bo sa hinka bo den e sheitu di dia pa duna bo mas ánimo awe mèrdia. pa bo por sinta i skucha e informashonnan pa loke ta trata deporte. E kantika djawe ta? E hel di E Tutti hel Frutti. di Tutti Frutti. Nos ta bai lòs un ratu asina. Mana obra word pa un tu nos ale, ale bon ala, sin un klonkie te. Riba tayo, ban volte meche asina, el rondo manera solo di pariba. Eta tota, eta tota. Esei ta Tutti Frutti, agrupashon Tutti Frutti, De Hel a tota, ban tota, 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 tota. Esei ta agrupashon Tutti Frutti. I nos ta bai pasa mesora pa nos informashonnan deportivo pa loke ta trata Boneiru. I ya bo por mira kaba riba pantaya pa loke ta trata e lunanan ku lo bai tin futbòl aya na Rincon. Mañana ta Ibi Seraus kontra Alipio. Mañana ta Ibi Seraus kontra Alipio. Nos ta. Atletico Tera Kora kontra Vespo. Ibi Seraus riba tereno kontra Alipio. Ibi Seraus, bo mes sa. Kontra Alipio. Mañan riba tereno na Rincon. Nos lo bai kuminsá mesora trame pa loke ta trata deporte aya Na nos ta kuminsá mesora ku e parti lokal pa loke ta trata Boneiru. Boneiru Real Rincon ku di dos goliat den kaya seis. Aki nan ekipo di Real Rincon ku ta komandando den kaya seis na Boneiru. E ekipo kampion den futbòl na Boneiru Real Rincon djadumingu ultimo a logra nan di dos triunfo den play-off kaya seis organisá pa FFB. Esaki den nan di dos partido unda ku nan a gana ambos pa goleada anotando ocho gol den dos wega. Despues di e triunfo di tres pa nada riba Atletico Flamingo siman pasá, djadumingu pasá nan tabatin un man yen di gol pa Uruguay, logrando triunfo ku skor di sinku pa nada. Lacey Paletta, Ayrton Cicilia i Nathan van Arneman, Levi Renjan i Fabio Henrik tabata e goleadónan pa ekipo di Real Rincon, ku ta e aktual kampionnan di futbòl na e isla di Flamingo i lo kier ripití esaki. E play-off KS seis den futbòl FFB na Boneiru lo sigui djabièrnè próksimo ora ku Atlétiko Flamingo topa Vespo ku ámbos ekipo buskando nan promé puntonan hungando nan di dos wega. I nos ta bai mesora pa loke ta trata deporte aya na Kòrsou. Nos ta mira kinan segun Sharetti Bryan Presidente di Inter Willemstad ta bisa, Gana òf pèrdè den apelashon tòg nos a pèrdè kaba. Despues di e publikashon di ayera, awe Deporte Bos di Boneiru ta kontinuá ku e parti di deklarashon di e presidente di Inter Willemstad, ku ta parti di e promé divishon di FFK di Sharetti Briand. Un ke otro unda ku señora Brian banda di e ku el a splika di e kaso di FFK a trata pa ku e eksplushon di nan miembro kual a bira un votashon interno den direktiva unda un sierto miembro riba su mes a yega na desishonnan pa no laga kaso bai Komishon Disiplinario kontra di e reglanan vigente. Awe lo kompartí e parti di e tratamentu despues di e bululú ku a surgi. Tabata despues ku Inter Willemstad a topa Victor Boys kual enkuentro a finalisá den un bululú formal riba tereno di wega, ku inkluso a konta ku partisipashon di fanátikonan riba tereno bringando ku futbolistanan. Durante di e tratamentu dilanti di e komishon disiplinario tabatin miembronan di e komishon ku a splika ku lo no bai mira i tampoko usa grabashon di e insidente pa por hiba nan tratamentu i yega na e desishonnan disiplinario. Segun e presidente a indiká. ku e señalá ku tabatin solamente rapòrt di arbitrahe unda a relatá ku a surgi un pelea i ku tambe e tékniko asistente di Inter Willemstad entre otro a usa palabra isolente. Esaki tabata motibunan ku nan miembronan a keda eksplusá i tabata suspendé. Pues no a indiká detayadamente ken i kon i dikon a bringa i tampoko a elaborá riba e palabranan konsiderá insolente. Tur esaki unda ku riba e grabashon sí ta mira rèfinan pará na un distansha unda ku sigur nan lo no por a tuma nota di tur lokual ku a tuma lugá i probablemente si lo a usa e grabashon pa nan por a raportá. E ta kere awor aki ya un i tur por mira kaba i sa ku inkluso tabatin mas persona enbolbí, pero ku no a risibí kastigu. Miéntras ku tin ku a risibí kastigu, manera tambe por a mira despues di tabata enbolbí netamente pa defendé un kompañero i a keda agredí i mester a defendé su kurpa. Pues, mi ta kere mas bien e meresé un premio pa su aktuashon. Riba e fecha di e tratamentu a indiká ku lo tuma dos siman pa asina trata na kompilá mas prueba di e kaso promé ku yega na un desishon, pero despues di algun remarke ya den di dos dia tabatin un desishon. Den esakinan inkluso a indiká ku a yega na desishon entre otro a base di grabashon kual insialmente a indiká di lo no bai miria i tampoko hasi uso di dje, apesar ku reglanan vigente di FFK mes ta indiká ku esaki ta posibel. Despues ku nos a paga i a bai den apelashon, inkluso a splika nos ku nos mester ta kontentu di por tabata parti di apelashon asina lihé i awor tur suspenshon ku a apelá ya ta transkurí, pues tantu bal a trata e apelashon lihé pero te awe no tin un desishon konkreto. Pues manera ya indiká, maske nos gana e protesta tòg nos a pèrdè, pa motibu di a paga pa e apelashon i no ta haña e plaka bèk. Esei tabata den bos di Sharetti Brian. I e ta sigui bisa tambe miéntras ku si kita tur suspeshon mes no ta yuda Willemstad ku nada mas Tòg paso ya tur miembro a kumpli kaba ku nan kastigunan risibí i ta kla pa hunga. Pues a trata e kaso mesora, pero tòg ainda nada di un desishon konkreto. A yega tempu tambe pa FFK hasi algu na e komishon i sigur tira un bista riba e miembronan i e sistema di traha na bienestar di deporte, unda ku tambe lo mester a mira ku si bèrdat ta tene kuenta ku interes di futbolistanan prinsipalmente, señora presidente a indiká. Esei tabata un deklarashon ku señora Brian Charetti a pone den nos sistema pa loke ta trata bos di Boneiru. Esei tabata Bisa dor di gana òf pèrdè den apelashon, tòg nos a pèrdè kaba. I nos ta bai sigui ku mas deporte pa loke ta trata Indekor ta den kaya seis i Inter Willemstad ta degradá. Ayer tabata e ultimo fecha di e weganan balido pa e di dos divishon den futbòl FFK. Tabata fecha ku a konosé dos wega, unda ku New Song i Indekor a parti punto, empatando su sin anotashon, miéntras ku Hubentud Fortuna a suta Inter Willemstad sin kompashon ku skor di 9-1. Soncha Hansen ku dos gol i un asistensia. Aya na Hulanda e hoben futbolista atakante di e ekipo di Jong Ajax, Sontje Hansen, a inisiá ayera i a keda remplasá faltando ocho minüt pa e pitaso final pa AR Gianni Marta. Esakinan huntu a hunga nobenta minüt den e triunfo pa golia ku skor di 5-1 riba ekipo di Graafschap. Tabata partido bálido pa loke ta trata Eerste Divisie di futbòl na Hulanda ku na sosiegu tabata 2-1. Sontje a destaká anotando na e di dos okashon i tabatin tambe un asistensia pa yuda su ekipo logra e triunfo. Hansen a anotá na minütnan nuebe, unu nada, i 44 minüt 2-1, miéntras ku su asistensia tabata na minüt di 73 pa asina e ekipo di Amsterdam kue bentaha di 3-1 i finalmente ta gana 5-1. E miembro di nos selekshon nashonal di futbòl Charlison Benschop tabata den akshon ku De Graafschap unda ku el a inisiá e hunga di 62 minüt den kousa pèrdí. Tambe nos tin algu masha interesante aki, kual ta futbolista detené despues ku durante di fin di siman ku a pasa tabatin un anotashon importantísimo pa su ekipo. Tabata djadumingu último ku un konosido futbolista a wòrdu detené. E detenshon a tuma lugá na establesimentu den área di Banda Bou. Despues di lo tabata enbolbí den un interkambio di palabra i intento di agreshon, na momentu ku aparentemente tambe e tabata bou di influensha di bibida alkohóliko. Na yegada di outoridatnan na e sitio i el a keda detené. Tambe nos tin aya na Hulanda kuater diferente mucha di nos tabata parti di e wega di Eerste Divisie di futbòl aya na Hulanda ayera. Un ke otro na momentu ku Hercules a gana De Jong PSV 3-0. Jeremy i a inisiá i hunga 67 minüt risibiendo karchi hel. Livano a inisiá na banki i a drenta na 61 minüt pa hunga te final i miéntras ku keeper Tyrick Boudok tabata na banki i no a mira akshon. Esakinan tur den kousa pèrdí pa Jong PSV, miéntras ku Rigino Cicilia tabata na banki i no a logra pa mira akshon pa Hercules. Un punto pa ekipo di Leroy Fer. E mediokampsita Leroy Fer a hunga 90 minüt kompleto pa su ekipo, ora ku nan a logra empate na un gol kontra Sivasspor. Esaki den e wega bálido pa Super Lig di futbòl na Turkea. Ku e empate aki awor nan tin sinku punto den tres wega. Sòftbòl femenino ku dos wega. E kampionato di sòftbòl femenino di CSB ta kontinuá awe djamars dia 23 di ougùstùs 2022 ku dos wega. Ámbos lo hunga riba tereno di Sam Butting Ballpark den Brievengat. Na mitar di ocho di anochi den klase A, ekiponan di Soto i Liberty lo ta enfrentando otro. Mientras ku inisiando mitar di dies di anochi, The Fighting Team lo topa ku Swax den wega balido pa e kategoria Dòbel A. Logo di Kòrsou riba manga di Ajax den Champions League. E akuerdo a keda alargá. Ajax i Kòrsou a duna nan kolaborashon un èkstra impulso. Kòrsou ta partner ofisial for di 2020 i ta entre otro prominente visibel riba manga di un unifòrm di Ajax durante. un kompetensia òf durante kompetensianan hulandes. For di temporada pasá ta pèrmití pa por tin un logo riba manga durante di kompetensianan europeo. Tambe p'e motibu aki Kòrsou tabata visibel den e temporada anterior durante tur partido ku Ajax a hunga den Champions League tambe. P'e temporada di 2022, 2023 e akuerdo aki a keda alergá i atrobe Kòrsou lo aparesé riba manga durante tur partido ofisial ku Ajax hunga na Oropa. Menno Geelen, direktor komersial di Ajax, E temporada pasá, Ajax un a klausurá e temporada na Kòrsou. Durante e bishita aki, e hungadónan di Ajax a disfrutá di e isla i nan a sòru pa hopi kara kontentu dor di nan bishita na diferente skol i proyekto. Banda di esei, nos por a laga tur nos siguidónan mira kon bunita Kòrsou ta. Esei Nos lo sigui hasi meskos den e temporada binidero. Ku e nòmber riba manga di Champions League, Kòrsou ta keda visibel tambe p'e fanátikonan internashonal di Ajax i den futbòl en general. Esei tabata den bos di e direktor. Na momento cu tabata poniendo firma pa alerga e acuerdo di cual a cuminsa for di 2022 y lo bay haci esaki te cu 2023 tambe. Y nos ta bay sigui cu mas noticia deportivo. Wildcats y Marchena Braves ta split e serie final. Qatar, un duda pa Georgino Wijnaldum. Esey aya na na Roma. E medio campista hulandes Georgino Wijnaldum a fractura su rudia rechts den un sesion di entrenamento djadomingo ultimo di e ekipo di AS Roma. I nos ta bai sigui ku mas notisia pa bo pa loke ta trata awe. Nos tin algu masha importante. Nos tin ku informá bo pa esei. Laga nos dis chèk den nos sistema kinan. Aha, te aki. Casemiro ku lágrima a despedí di Real Madrid. E brasileño Casemiro a duna un konferensia di prensa kargá di emoshon despues di a laga Real Madrid pa firma ku Manchester United. E mediokampista a despedí di un mensahe for di su kurason. Sin por a evitá di yora, gradisiendo e presidente Florentino Perez i tur esnan ku a kompartí kuné e etapa durante kua el a konkistá 18 título. Real Madrid a rindi homenahe na hungadó ku a marka un époka ku e kolp E momento ei a provoká ku ta te asta Florentino i e tékniko italiano Carlo Ancelotti a emoshoná. M'a gana hopi título i mi ta kere ku esun di mas grandi tabata di por a subi vèlt tur dia pa train. Tur kos m'a logra danki na mi mama, mi rumannan, mi kasá stimá ku a duna mi dos yu bunita. Danki na e club i na Ramon Martinez ku a bai buska mi na Brazil, segun el a bisa i a wòrdu emoshoná na momentu ku Casemiro tabata dirigí palabra medio di un reda di prensa. Muncy a bai di akuerdo ku un Extension di un aña cu Dodgers. Y tambe nos tin De Haag ta start cu victoria riba Manchester United. Esey ta pa loke ta trata Erik ten Hag. Y tambe nos tin fanaticonan di PSV no ta bon bini den arena. Aya na Amsterdam. Fanaticonan di PSV no ta bon bini den arena pa nan. próksimo kompromiso kontra di Ajax. PSV den luna di novèmber próksimo lo tin su wega den arena sin sosten di su fanátikonan. Esei di akuerdo ku desishon di alkalde Femke Halsema di Amsterdam. Esei pa motibu di kantikanan Ateismus durante di e wega di juli ultimo pa e Johan Cruijff Schaal no por mas, segun Halsema a skibi den karta pa e direktor di PSV, Marcel Brands. Esei ta loke ta trata notisianan ku nos por a informá bo awe 23 di ougùstùs pa ku e programa di awe. I nos tin huntu ku nos tambe un bia mas Tio Eddy. Tio Eddy, felis atardi. Felis atardi na bo, felis atardi na tur e radio skuchanan i tur e plataformanan. Ya, nos ta ei. Kon a bai ku e kaminda? E kaminda a pone mi ei un rushing e nesesario ei. Oi pasa Sí, tera. pasobra no, ami no. Ami a mira e ta kue un kaminda ku normal en sa kue ta bini. Anto mi a pensa den mi so bon. Mi di oh kaminda nan tur lo habri mi mi mente bai bek riba kos. Ora nos a yega aki nan na kaminda ta ful besef e pariba el a disidí di cosa. El a kuminsá bisa si mi mester a mi di mi por bisa bo un kome ripará wak un kaminda diferente mi di abo lo konosé ta ami ami ta fiki dia mi ta na radio mi ke sa ta fe djarason òf ta djaweps. Mi bini aki banda mas normal antes mi sa sali move. A mi sa na ora nos a lora pa bin aki na pa bin di otro un banda mas lunamentu pa mi paso mi ka mester mi di kuné para pa aki banda na mes yu. No pero wak mi ta kere tog nan a bisa e kos si pero mi ta kere nan mester sigui avisa kon ta sera e kaminda. Paso a bisa mi ta konsiente ku nan a bisa ta bai drecha e kaya di banko bini te dilanti Bosi Boneiru. Bosi Boneiru ta un propaganda bon na radio, so te dilanti Bosi Boneiru. Awo pa bo hasi esei bo mester splika tur e eskapenan òf e kamindanan kaminda ku bo sali Si ta sera nan temporalmente o no ta sera nan temporalmente. Mi ke men, ami a mira esina komo hende. No ku mi tin problema ku nan, en parti nan sera tuma. Si. So mi ta kere fe. Bo ta mira e bòrchinan, tio Eddy. Ora ta kalor, nos ke pa awa kai. Ora ku awa kai, e awa ta kansa hende. Ami ke pa e kayanan aki wòrdu drechá. El a konsumí mi un tiki awa e mainta, Sigur, bèrdat? sigur, sigur, sigur. Pero m'a buska unda e manera ta. Pa bo yega. Pa yega, m'a yega, kisas m'a yega. Base ku e raton. Ha? Base ku e raton. M'a sinti ki, m'a sinti ki ku e raton, bèrdat, ke kos ei. Pero m'a yega, kisas el a tuma mi dos minüt mas. Ya. Anto nos tur sa ku na Bonaire aki nos no por sigui hasi manera ántes nos tabata hasi, ku nos mester ta na trabou ocho or, pero nos ta sali, nos ta drenta baño sinku pasá di ocho. Bo tin rason, Phil. Bo tin tur. Bo sa, e loke bo ta trese dilanti bo rato mi ta sinta pensa, no riba e parti aki, riba tur e partinan. Riba tur ángulo. Aki na bo último añanan aki, den tur programanan ku cosa, bo ta tende reklamo, reklamo, reklamo. Awo ami ke bisa hende asina ki mi ta komprondé e kos, e ta doló. E ta doló sigur sigur. Pero manera bo a bisa wei Phil, nos a komprondé ku nos tin ku bai kambia nos sistema pasobra e lugá ke a desaroyá Nos bai. no por drenta baño mas. Sí, juist. Sinku pasá di Hopi ocho, kos. anto nos tin ku traha ocho or. Hopi kos nos tin ku kambia, mi ta kere. Nos tin Ami ku ta kambia. biba pegá ku radio aki. Ya, de, de, si bo mira bon, den ménos di dos minüt mi ta akinan. Tur dia mi ta akinan mei ora promé ku e programa kuminsá, tantu mainta komo mèrdia. Masha poko e por sosodé naturalmente, pero e no ta un kustumber ku mi ta yega aki, mi ta drenta baño sinku pasá di ocho, anto programa ta kuminsá ocho or. No por mas! Wak, ami a lanta fe Tabata chikito, por si. antes. Mi sa kon nan tabata. Ami fe, fe chikito no, fe skol, mi ta korda. Fraternan semper tabata bisa nos, nan ta tin koidur, nan ta bisa nos si, nos ta tur ora laat, nos ta hendenan ku ta semper un tin kos, nan tin rason ta mon kaminda. Despues nos haña un kompania ku ta yama ALM nan den nan mene Altijd Laat Maatschappij, tur e kosnan ei nos ta tin so. Pero ami for di chikitu, ora nan a bisa mi e kos mi di asina, bo sa ki ta pasa? Ami ta sòrgu, mi tin bai un kaminda, Mi ta un ora adelantá, anto mi ta tin tempu pa hasi. Te asta ku mi a brongosá kara den un makamba den banko. Nos ta den un organisashon kaminda ku nos mester dos mester firma pa sèn sali for e banko. Nos mester ainda na ocho ora, nan a bisa mi, e tambe a bisa mi ocho ora. Mi ta ta den sintá, na banko sintá mitá e ocho. Mi a drenta paden kai sinta, e señora a yega lat, un señora el a yega lat, mi a sinta, e a kana pasa mi dilanti, e no ta kuenta ni nada, e ta mas o menos dies minuut lat. Bai na cosa puntra, mira el a pasa bin, e hende ke mester bai atende kuné a habri porta, mi a sinta banda e porta. Nan no a mira mi. Anto nan a bai paden, nan a bai paden asina aki, kisa despues mira e señora sali e puntra, mi a sinta ayan, entra e kara mira, e ta puntra hendenan na bali, Eddie no a yega? Nan di Eddie sinta ayan masha ora. Mi a bira kara wak. Asina ei mi a drenta paden, pero pa bo mira kon hendenan tin hopi biaha nan ta laga bisa, nan ta, na hulandes nan ta bisa nan ta overzien, bewust. Ke me konsientemente nan ta neglisha bo. Ami a mustra semper ku mi yega laat un kaminda, manera awe mi a yega laat un tiki akinan, pasobra mi a drecha fe. Jesus norma e klas sinta a warda kos. Anto mi por a pidi otro hende trese mi, pero mi di no, no a plania ku ta e tal hende ta trese mi, ok. Pero e ta bai pasa mi mas. E ta pasa mi, su normal mi a sali trimpa, mi a yega trimpa. I ami mi no gusta, nunka den mi bida mi a yonga mi ta sa mi ta trimpa, semper. Tio Eddie, mañan ta Alipio Gulo kontra Ibis Eraus den Stadion na Rincon. Yama ku Ibis personalmente si ku mi a komprendé. Sí, pero mi ta kere, mi ta kere e wega ei sigur sigur lo bai bira un wega hopi interesante. Aki na atrobe no ku mi ta pronostiká, pero semper mi ta papia over di e sistema di e ekiponan. E ekipo di ATC ta un ekipo laga bisa na e alturanan aki e aña aki sigur e ta un ekipo prepará futbolisticamente kua hungadornan tambe ku bon eksperensia den e nan ta un ekipo ku tin un edge riba e ekipo di Juventus pero esei no ta kita afó ke e ekipo di Juventus Por kue su drive, manera Ivy mes ta bisa hopi bia Alipio bai na bank el a yuda Juventus a gana un wega, mi ke sa of a empatá un wega of hunga mion. Anto, pero den e wega di maña mi ta mira ke ekipo di ATC tin hopi mas laga bisa echi riba e ekipo di Juventus. Pero esaki No ta un pronóstiko, esaki ta gewoon ideanan ku mi ta duna basá riba kon mi ta mir'é futbolístikamente, di kual mi ta kere tambe ku hendenan ku konosé mi, mi no ta un laiko den e sistema di futbòl. Anto ku bo ta mira e kos, tin un hende a bisa mi e wega mes ku Real Rincon a gana, si mi ta era ta Ta Uruguay of ta cual el a gana laatst den cu un score basta un tiki alto, pero aina bo ta mira atrobe e un ekipo di herarkia cu ta den training cu ta hungando weganan a un sali hunga weganan wisa interinsular, internacional tambe, esey bo ta mira cu e ekipo ey tin e balor mas grandi riba y pa bo haya un idea loke mi wisa hopi bia ta caminda bo ta mira tambe den weganan Na nivelnan di na Europa, na e weganan haltu, bo ta mira un ekipo ku hopi biaha mi a bisa un ekipo di herarkia, ta un ekipo manera Real Madrid. E por hunga kontra un ekipo ku tin tur strea, ku tur kos aden, pero tòg e ekipo aki, tin hende ta bisa ta bruanan ta hasi, hende ta bisa kiko, mi ta bisa no, e ekipo, e ekipo tin un kos ku e hungadónan ta sinti den hungadónan grandi di pasado ku a hunga den e ekipo, anto nan no por permití nan Laga bisa pa perde cierto momento. Juist. E koe ta pasa ku Brasil tambe. Dikon Brasil a bai tur mundial? Paso den Brasil ta tin hungadónan di taye grandi. Anto nan si nan ta si Ta pensá mi keda straño hopi bia bo sa dikon Portugal nunka por a kohe un kampion te ainda pero mi ta spera ke aña no por kohe. Hopi bon Bele hopi bon. No bo sa kiko ta e kos bunita di di deporte i di e ser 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 humano ta no siña komprondé. Siña komprondé, kita e fanatismo, anto laga nos mira e desaroyo ku nos tin ku gosa di djele pa laga bisa den e kaso nos ta papiando di futbòl, deporte anto, futbòl laga nos gosa di e kos, anto yuda e hungadónan tambe laga bisa pensa positivo di nan. Anke bo mira ku nan hunga un wega un tiki fervelo, nos zundra aki na Boneiru ya nos ta chikitu nos den stadion. Antes na e ta tin hopi zundamentu, ma si tin mi bai stadion mi sa ku tin zundamentu na ainda, ta hopi san fil, no tin e kosnan ei mas, pero tin otro kos, tin otro kos ta Antes si, no. Antes ta tin personanan special den Special den stadion. Nos tabata bai. No si mester recorda nombernan ni nada. Ami ta corda ta tin persona, si, mi ta corda di Rincon ta tin e. E hende hombernan prominente di Rincon ei ora foral ora si na kon nan tabata para kant di waya no mira practicamente manera nan tambe ta hungando bala pasobra pa para banda di nan bo tin chance di haña skop ora ku hungadornan tin tira bala riba gol dus E parti dus pa bin bek riba bo pregunta Feli, mi ta kere ku sigur sigur nos ta baña un bunita wega entre dos ekiponan aki, na nan nivel ku nan por hunga, pero si mi mester bisa mi ta kere ku e ekipo di ATC tin e mas laga bisa e opshon mas grandi ku lo por sali di manera ta bisa di porta grandi i pero no ta kita nada ku bo sa ku Juventus por bounce back i Hunga un partido asina bunita caminda cu ya e lo ta un tiki jammer pa Ivy pasobra e ora e lo haña cos pa emocione un tiki mas tanto mi ta spera cu e lo yora asi ni nada pero ojalá cos cana bunita e esun cu merece ta gana asina mi ta mira. Dios mi ta. Mañana nos ta invitá tur hende. Sí, mañana nos ta invitá tur hende. Un cosa mi ta kier papia riba dje kòrtiku asina aki, ta e parti di Casimiro, ku bo a trese dilanti awor ei, Marvin. En bèrdat Casimiro ta un hungadó hopi great. Aki nan bo ta mira kon tòg e kosnan a kana bunita. Anto E laga bisa no critica nan pero bo mira con el a bira emocional wera ora cu el a e mester a tuma despedida con el a y e ta un hungador grandi Real Madrid lo bay sinti su falta sigur sigur pero no tin hende pa reemplacele y bo su bisa den e seccion cu e tabata hunga ey e ta den bolante e ta e pia di bolante mas hoben cu ta den Real Madrid e ultimo añanan aki pero compaña pa dos bolante grandi cu nan edad tambe ta basta grandi caba cu practicamente por ta nan laatste temporada ta bo bisa Kroos, Toni Kroos cu ta un aleman anto cu Luka Modric cu ta uno di si mi ta era ta di E team a sali subcampeon mundo laatste, mi ta corda su nomber mas awor aki, pero un team Baltico ne. Pero ta dos hungadornan super super grandi, pero Real Madrid tin hungadornan sigur sigur cu por reemplaza y sigur mi kere nan tin un o dos brasileño cu lo por reemplaza sigur Casemiro cu lo bay haci un falta den e prome weganan, sigur nos lo sinti su falta eynan. Pa e preciso e ta un hungador cu un prestigio grandi riba tereno, pero nos lo bay wak con cos lo desorea. Ok. Un pregunta tambe ku mi kier a trese awe. Bia pasá nos a sera segun mi e programa riba djabièrnè, loke ta trata e siman. Kon a para ku e asuntu di referèndum pa ku e pa stadion? Nos a pone riba riba plataforma, kon a bai kesei? Tampoko nos un ta tin. Bo sa ke mi ta haña? Mi ta kere ku skuchando Lute ayera. Esei tambe ta un cosa ke bisa algo di Jehová. E e referendum e no tin caso, e no tin caso den e situacion aki, pasobra no ta asunto cu stadion ta bay, e loke cu Luti nan a haci, ka haci, FB a haci ta, ta riba peticion di e pueblo. A pidi p'e wega biunga. Awor lo tin por asina cosa deputado Kroon a primintí ku ta drecha e stadion òf stadion el a bisa e momento ta drecha e stadion p'e bala futbòl biunga e champion kon e ku e ekipo liga ei ku nan tin pa e selekshon biunga kinan. Abo hopi hende a tende kuenta ku stadion tin ku bai djai òf loke ta konta esei tabata e issue den e kaso aki. Anto Luther bolbe splik'é ku ta adekuá. A loke ke pueblo a pidi a dunele a purba dunele, anto deputado a primintié ke kos ta keda kla promé ku aña kaba pasobra ta na luna i mart e weganan ta, anto hendenan a bin bin kontrolá wak kiko mester drecha. Sosodé ku e stadion di Rincon ta mas fásil pa drecha kaminda ku ta gasta ménos sèn i ta keda kla mas lihé tambe ke stadion di Playa. Pero si ainda kita afó ke stadion di Playa laga bisa ta esei ta pasobra nan ke dreché nan ke esei no ta al kaso. Si e ta ai mes esei no ta den e kaso aki. Dus mi ta kere e hendenan mester informá nan mes bon, skucha bon kiko ta wòrdu papiá, anto si bo no komprondé bai puntra. Bai puntra pa bo sa. No no bin ku kosa pasobra a sa mane un kosa ku nan ke lanta hende di playa nan konta hende di Rincon nan futbolisticamente. Anto koe e koe ta yuda nos ku net net nada. Pero pa esei ta tin un reda di prensa pa informa e pueblo si riba kiko e e interes ta pa loke ta trata stadion of pa e stadion pa hunga bala anto? Wak, bo sa no ta tinele. Pero lokual ku ta pasa ta hopi bia den pasado asina aki na Boneiru ta asina e sistema ta e hendenan ta komprende i tin ku e ora na papia kuenta di sumiso tambe pero wak nos ta kontento ku ta hunga bala nos ta kontento ku tur e kosnan si bini un kos nos ta manera kon nos ta bisa e momento ku e kos ta toka nos òf ku un hende lanta un kos ku ta na no tin base anto hopi bia e momento nos tur ta kuminsa grita. Pero asina ke koe para ketu asina ke tur hende a lubida tur e kos a sigui manera ta bai manera e palabranan ta usa asina mes bon Asina mes si bon. pero e asina mes bon tin ora e asina mes no ta bon cuando tur a cuminsa grita pero no sa unda pa ariba no sa unda pa bou ta esei ta e problema ku nos tin. Ok. Televidente oyentenan esei tabata parti di e programa di awe esei tabata eigenlijk tur kos ku nos kier a informa bo. Bo mesa atrobe mi a kabes un pregunta awey e gobierno A informa e pueblo riba esaki? No. No y si. Nos ta ban e siman aki si duro riba dje pa nos wak. E ora nos ta ban haci un referendum telefonico caminda abo por yama y duna e contesta si of no. E gobierno actual a duna e comunidad informacion riba esaki? Si of no. Danki pa a sigui nos riba plataforma di Facebook, YouTube y esunnan cu a sigui nos via di radio 94.7 Bos di Boneiru. Te mañan ku Dios ke, chao pescao. Carniceria Latino ta e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu. Ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku benido der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di win ta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, klaro. Na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ami a mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush así, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas yu nam sa eet ai malas di lekkere pizza di bami en di roti oh god zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo na na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta kuminsa bo por yama tambe i order bo bami nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester super ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló i perfume ta bin for di e container ei. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. Yanga bonita pa mi yanga boyo. Vaya bonita pa mi gozabo. Tata bonita pa mi soya boyo. Ay wetilo a mi yanga do mama. Doka bi mama tumele awe. Aria bi mama bratele awe. Ay copia bi mama cruce. Ay tuka bi mama tumele awe. Barrica bi mama coreba. Yanga bonita pa mi gozabo yo. Bata bonita pa mi mirabo. Vaya bonita pa mi mirabo. Carna bonita pa mi gozabo. Yanga bonita pa mi yanga boyo. Ay kuka bi mama bratele awe. Ay copia bi mama cruce. Barrica bi mama akoribai. Yanga bonita pa mi yanga bo. Balia bonita pa mi balia boyo. Carna bonita pa mi gozabo. Carna bonita pa mi zoyabo. Yanga bonita pa mi yanga bo. Ay wetilo a mi yanga do mama. Ay wetilo a mi yanga do mama. Guarda. Mama tumele. Ai, copia bi mama brasele. Yanga bonita pa mi yanga bo. Ai, wetilo mi yanga do mama. Ai, wetilo mi yanga do mama. Carna bonita pa mi mirabo. Zoya bonita pa mi zoya boyo. Carna bonita pa mi mirabo. Ai, wetilo mi yanga do mama. Temporada di Cuba, tempo di bai corta caia na cunucu na Havana, antiano nan sabai, que da opia Cuba tra ruanda pla, ora na regresa antia santa conta cuenta Cuba. Tisuya pa di Cuba, tisuya vivir Cuba, tisuya pa di Cuba, que historia vivir Cuba, tisuya pa di Cuba, la mira Fidel Castro, tisuya pa di Ay, corta caña nace fuego. En la mira Fidel Castro. Ay, corta caña nace fuego. Ay, no sabina que papá sabó. Ay, no sabina que papá sabó. Oye, soy a vivir en Cuba. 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 Finalo. Isa. Va a pasar tu camina, ay ni tiene nada, ma llega bien tía, ay ni tiene nada, ay ma pasa bien Aruba, ay ni tiene nada, ma llega bien Gonzón, ay ni tiene nada, ay ma pasa bien Boneiro, ay ni tiene nada, ay ma va de Rincón, ay ni tiene nada, ay ma llega na Bombay, ma topa ku portir. Portir a mi bisami, ay Dios mi shon tanga bula, kimi tiku tanga bula, kimi tiku tanga bula, ay kimi tiku tanga bula, kimi tiku tanga bula, ay tanga bula turcosa daya, kimi tiku tanga bula, ay tanga bula turcosa gila, kimi tiku tanga bula, ay kimi tiku tanga bula, kimi tiku tanga bula, ay kimi tiku tanga bula, kimi tiku tanga bula, ay tanga bula macamba verde. Ay, tanga bula, traboa tanga. Ay, give me tiku tanga bula. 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 Bello, tavo me acove, bello, luego me diana. Ay, una bomba, bello, ay, tavo me acove, ay, raza boque, grilla baboti, ay, raza boque, ay, grilla baboti, ay, bula bombura, ay, huevo mediana, ay, una bomba, bello, tavo me acove, ay, raza boque, ay, grilla baboti, ay, raza boque. Chip of swipe y just bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe, tur montante. Tur montante. Chip of swipe y just bo smile. Ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe mi ta safe y ta chepe. Caminda, swipe no tin nodi cash, o tin cu chepe. Chip of swipe y just bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E fuente sushi kies en bon te domina. Esta se su partiba sushi landfill. Abo asitivo, solo pa tu sushi como team. Bo venta o tira de mi sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpieza. Cuida medio ambiente y tambe naturaleza. beyesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, pero si rehus'é ta meresé klap. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Siña nos fo'i chikí kultura i kustumbernan, konosé Boneiru i kon dushi nos isla ta. Tambe norma i balor e futuro ta nos muchanan. Siña nos fo'i chikí, apresiá nos tradishonnan. Siña nos fo'i chikí, kon prepará un bon stobá. Siña nos fo'i chikí, kon pawa pa un simadan. Bo ta invitá pa bin selebrá e parti protokolar dilanti di Bestuurskantoor i e parti kultural den bario di Tera Kòrá. Gobièrnu di Boneiru ta deseá bo un felis Dia di Boneiru! Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars 23 di augustus. Awe nos sala ta yena cu beyesa. Ainda falta un mas pa yega, nan di tres caba. Ta nos beyesanan di Boneiru. Ku ta bai kompetí aki na Boneiru den Miss Bonaire pa asina despues djei nan bai pa Miss Universe. Ta un kompetensia kaminda nan lo bai splika kiko ta e karakterístika di e kompetensia, kiko ta e puntonan di atenshon ku e hurado aki i naturalmente esun di Universe tambe ta bai pone atenshon riba dje pa asina nan duna lo máksimo di nan mes. Nos ta bin introducí nan, cuminsando cu e jefrouw bunita sintá mi dilanti. E ta introducí su mes, ken e ta. Anto segun nos ta desaroyá, nos ta combersá, mi ta bisa nan, fecha bo, nos no stijf, nos ta drenta den otro, yuda otro, ta bira un combersacion ameno. Cuminsá. Bon tardi nochi, danki pa e invitacion. Bon tardi na tur oyentenan. Mi nomber ta Michelle Emerenciana. Mi ta candidata number un representando mi dushi bario Nikiboko. Dikon? Pasobra Nikiboko ta kaminda m'a krese i ku te ainda mi ta biba. Anto Nikiboko ta importante pa mi tambe paso tin e kaya Andres A. Emerenciana ku ta e kaya mei mei ku ta parti Nikiboko Nort ku Nikiboko Sùit. Andres A. Emerenciana ta mi tata su mi opa su tata. Anto p'esei e ta importante pa mi pa mi representá Nikiboko. Andres ta bo bisawela. Bisawela, korekto. Oké. Anto mi ta representando tambe e dushi banda di momento ku ta Chisi and Friends. Figurá bo. Bon bon. Tur kos. Banda dje, sintá. Bon, danki pa invitashon tambe, danki pa invitá nos tur na e programa. Nos tur ta hopi kontentu di ta akinan. Mi nòmber ta Ruby Pouchet. Mi ta representando e bario Playa Pariba. Mi a nase na Boneiru, pero m'a biaha, anto ora mi a bin bek Boneiru m'a bai, m'a biba na Playa Pariba. Playa Pariba. E tin un lugar hopi special den mi corazon. Den bo corazon, hopi bonito. I tambe mi ta representa e banda Grupo Eso. Ok. Si. Mi ta bin puntra ki rato tambe dikon e combinacion bario i banda. Lo ta leuk aki rato. Banda mi sita. Bon tardi, bon tardi, mi ta agradecido di ta akinan y danki pa invita nos. Mi nomber ta Caroline Porras, mi tin 20 aña di edad y mi ta representa mi bario Antriol. Antriol completo? Si, Antriol completo. Pa riba, pa bou. Pa bou, si. Di banda. Si. Si, anto e bario, ya, mi a keda biba einan, for di dia mi a nace, mi no a cambia di niun bario, dus un bario hopi dushi. Y tambe mi ta representa e musical crioyo Foyan Boys. Masha dushi mes pa traha cu nan. I nan ta asina, dus e e goso ku nan tin keseinan, anto tambe e kultura di Boneiru, dus p'esei, si. Bo ta sinti bo dushi pa representá? Si, si, hopi mes. Anyone, mi ta bisa spesifiko, dikon e kombinashon representá bario i representá banda? Bon, ami por bisa pa bario, pero un di bosnan por bisa un banda. E rason ku nos ku nan a pone nos ku un bario ta pa nos representá algu mas ku nos mes. Pasobra ora nos bai afó, nos no ta representá nos mes, nos ta representá Boneiru. Dus for di awor aki nan ke pa nos representá algu mas grandi ku nos mes. Anto p'esei nos ta representá un bario. Korekto. Anto e grupo krioyo ta pa nos representá òf laga hende sa òf mundu sa kiko ta Boneiru. Dus nos ta mas, nos no ta representando manera Ruby a bisa e bario so ni nos mes, sino Boneiru. Nos ta purba di mustra mundu kiko Boneiru mes tin. Dus nos ta mustra e E kosnan krioyo anto nos a purba di laga hende konosé kiko Boneiru tin pa nos hende. E parti kultural. Sí, sí, den esaki bo sa usa elemento músika. Sí, sí, korekto. Natural, kultura di Boneiru tin mas kos den dje, pero a usa énfasis di músika. Sí. Bo CV, mira, e nan kuminsá wak di bo. CV? Sí, den e sentido, skol ku bo a bai, kiko ta bo hòbi, ki bo ambishon bo tin? Sí, mi a kaba ku skol mbo, nivo twee di Administratie Financieel. Anto despues di einan mi a kuminsá tòg mas financieel, pero despues einan mi a kuminsá hasi lokual ku mi gusta ku ta Instagram. Anto riba Instagram mi a kuminsá komo model, gewoon Modelá. Dus riba Instagram, despues mi a bai traha ku brandsnan international, dus mi ta biaha keseinan bai afó, bai representá nan, anto i tambe komo un content creator. Un content creator ta ban bisa bo ta riba Instagram, nan ta manda kos pa bo, anto nan ta sòru pa abo promote Nan esei. produkto, Sí, etcétera. òf krea algu, krea un potrèt òf algu diferente, p'esei nan ta yam'é content creator. E ta un profeshon Ku ta paga? Sí, e ta. Sí, e ta. Ya, den e mundu moderno awor aki ta asina. Dus na Boneiru nos no ta masha konosí den esei. Dus den promé, promé ku mi a kuminsá na Kòrsou tin, na Aruba tin, anto tur e otronan nan a, mi a wòrdu inspirá. Anto mi di, dikon Boneiru no por? Dus mi di, mi ta kuminsá, anto por ta mi ta inspirá e otronan tambe, paso pa ami tur kos ta posibel, ni maske unda bo biba. Anto ki ta bo aspirashon final, e big dream? Dus mi big dream? E soño grandi di bo. Mi soño grandi ta, ya, ami ta ègt un persona hopi open minded i semper mi di, bo sa tur kos ta posibel, dus mi lo ke bai skol bèk, bai siña mas finansiel i tambe mi lo ke drenta den un law school. Si. Huridikamente? Si. Parti di husti, ok. Si. Ok, dus pa bo, the sky is the limit? Ablief? Pa bo the sky is the limit? There's no limit. Ah, ok. Bo, bo curriculum tiki di bo, bo school ku bo bai? Sí. Bo, mi a nace na Boneiru, pero um, ku mi dieseis aña mi a bai Merka. Dus mi a kaba mi high school ayanan i mi a bai e Universidat di Houston. Einan mi a haal mi bachelor's degree den komunikashon i sikologia. I manera ku mi a gradua e mesun zomer ei mi a bin Boneiru bèk. I awor aki mi ta trahando na Stinapa. Mi ta traha den e departamento di komunikashon i mi ta. Nan ta no disi. Oh. Si, si. Yude, yude Roderick hala e stoel p'e sinti nan, ante nos ta komod'é. Of e ta sinta banda di bo tambe? Si, sigui bo. Si, i si mi ta traha den komunikashon. Si, den komunikashon. Korekto. Dus abo ta nan PR awor aki? No, no direkt. Awor aki mi a tin Zeina Cecilia, boso nan konosé? Si. E ta ku zwangerschap verlof, dus awor aki mi a take over, pero normalmente e ta hasi PR, ami ta hasi otro kosnan. Dus nos ta parti tur kos ku komunikashon den dos. I bo soño grandi? Mi so mi soño grandi awor ki ku mi a drenta den e mundu di misk eseinan e ta kambiando pero mi tin mi tin hopi soño mi tin ku kis uno. Bo ke pensa di ta den e programa ta bai? Ok mi ta interumpi un rato mi ta bai bek na nos un invitado ku a yega. Bon tardi ku bai meneer. Kon ta bai? Meneer Danki. nochi ya nos fasi. Meneer lo sta na skol. Dis introduci bo mes con tiki CV. Mi nomber ta Maria Smeins, mi tin 22 aña di edad, mi ta participando pa Miss Universe Bonaire, mi ta representa Playa Pabou. E rason dikon ta pasobra mi famianan a lanta na Playa Pabou. Tin un kaya kinan toevallig, e yama Kaya Pedro Antonio Luis Neumann. Neumann, ok. Ta mi overgroot opa, dus ta un honor pa por representa mi famia. Y un experiencia nobo, mi ta kere pa nos tur ta un experiencia nobo. Mi ta traha na RBC como un FSC y ta un honor pa ta ei awe hunto cu boso. Y bo CV chikito esei ta cua school bo a bai etcetera? Si, mi a bai OIB aki na Boneiru mes. Mi a studia Human Resources and Management y yes mi a caba mi bachelors. I m'a biba henter mi bida eigenlijk na Kòrsou, pero m'a verhuis un tiki tur kaminda, dus m'a biba na Hulanda, na Merka, i awor m'a bin bèk mi mother island, ta Boneiru. Mi tin awor aki dos aña akinan. I den un tempu asina kòrtiku mi konosé kasi tur hende. Pero esei ta un tiki di mi. I ki ta bo biggest dream? Mi biggest dream ta pa own mi mes business. Ok, Mi ke bo bira un habri. empresario. Yes. Hopi bon. Bo tin caba direccion? Mi ta kere mas den e richting di fashion, pasobra Boneiru mester di mas fashion stores aki nanan, pero wakiendo mas kico falta. Pasobra tin clothing stores si, pero mi ke bay porta den un otro area. Dus algo cu no tur tin, por ehempel. Ok. Yes, si ta algo di mi. Mireya, bo CV. Si, mi CV, ami a caba lis, mi a bay scol Liceo Boneriano, mi a caba mavo. Despues dor ku mi tabata muchu yòn mi no por a bula bai afó mi so, m'a keda mbo, m'a vòlg un aña pedagogische medewerker. Despues mi a kab'é, anto awoki mi a trahando huntu ku mi mayornan den nan tres negoshinan. Nos tin un perfumeria, un kapsalon i un shòp di mucha. Anto mi ta hopi den e salon, pero ora ku tin kliente den e otro lugánan mi tin ku bai habri e lugá, anto. Yuda e clientenan, correcto. Anto banda di esey awo kico e cos di mes Bonaire, mi ta wardando e pasa, anto si yega un momento cu mi gana, mi lo keda pa representa Boneiru, anto despues lo mi ke sigui cu loke cu mi ke logra den bida cu ta haña mi diploma y habri mi mes un lugar di beyesa, mi gusta beyesa, anto awor aki mi ta studiando diferente. Concepto of Curso mi ta kere. Sí, diferente curso y bandanan di beyesa. Dus tiki tiki mi ta pusha pa dilanti pa mi por cab'é, anto asina crece mi mes. Esei ta bo soño grandi. Sí. Remarcabel ta nunca bo san cuatro bisa o bo san ke ta Miss Universe? Esei ta bin despues. Despues ku bo gana portanan ta habri pa diferente otro kos. Natural mi sa bo tin bo tin gana Boneiru promé pero P'esei tin diferente meta. Pasó e cosa nos ta eigenlijk nos ta participando pa e titulo di Miss Bonaire. Mi ta komprende si. Miss Bonaire despues korekto korekto dus nos soño lo ta pa Miss Bonaire. Dus eigenlijk e gran soño E promé promé ta Bonaire si Miss Bonaire. Competien, ok, kiko e organisashon ta pidi? So loke mi a skucha bo aki talento, mi a skucha preparashon, dus den bo san preparashon di skol etcetera di nivel di e énfasis di beyesa ta keda un ròl den pa mes Bonaire? Awor aki. Bo sa kontestá lei bo sa. Awor aki beyesa no ta hopi importante mas. E ta bai mas bien a base di ken bo ta komo persona i bo pais ku bo ta representá òf isla ku bo ta representá. Esei ta loke ta mas importante awoki pasobra beyesa eigenlik no ta tur kos. Nan ta buskando un embahadora, un hende ku por. Papia bon ku hende, un hende ku tin vishon, esei nan ta buskando. Dus ku por representá tur hende, no solamente e mundu di beyesa. M'a komprendé. I nan ta pone énfasis tambe riba sierto temanan ku mundialmente ta un grado, por ehèmpel posishon di hende muhé, diskriminashon, LGBT, kon bo ta bo ta pará dilanti dje. Dus e temanan ku mundialmente ta hala atenshon. Korekto. Nos komo mis mester tin eigenlijk un opinion. Nos tur tin mas di nos opinion, pero nos hopi neutral y banda nan, dus nos ta feliz di por duna nos opinion den tur cos. Ok. Awor, con e seleccion a bay pa bosan representa cada barrio? Ta di un preseleccion con of bosan mester inscribi? Ta con con bosan a atende? Nan a habri e porta pa tur hende por inscribi. Pero hopi hende no a hacié. Ok. Dus esei ta jammer. Nos lo haña leuk pa e team ta mas grandi. Hopi hende ta bisa dikon no tin Ta cuatro so boso ta? Cuatro, Ok, sí, ok, cuatro ok. nos Ke ta. boso cuatro aki, ok. Pero ya, e ta moeilijk. Mi mes ta un persona hopi shy, dus pa tuma e decision pa hacié tabata algo hopi moeilijk, pero awor cu mi hacié mi ta echt contento y mi ta mi ta spera e e por inspira otronan pa tambe hacié otro aña. Ta tin cierto exigencia pa boso, dus edad, altura? Sí, tin cierto exigencianan pa por participa den Miss Universe, Miss Bonaire eigenlijk. Pero nan ta very welcoming, anto mi sa si manera, oh ja, No. nochi, nochi a tende e ultimo noticia, dus cu Miss Universe su reglanan a cambia, dus No. cu awor aki. Mi conoce Miss Universe na seis, shete Wow. mi. E laatste. Caminda mi, Sí. no, sí, caminda mi ex casa, of ex casa, mi casa, mi casa, a bai pa Miss Universe. Como Nice, Miss Bonaire, great, sí. great. Desde ese mi ta acorda, pero, pero sobra mi no ta mucho envolvi den dje. E tema no sta vrij tambe. Oh. Con esey tabata E ta? mester, e mester responde un tiki. Sí, antes tabata un tiki mas streng. Sí. Pero mirando cu e reglanan a cambia, awor aki hende muhe casá cu ta na estado y Cu yu tam- y cu y yu divorciá. y divorciá por participa Tambe den Miss Universe. Correcto. 2023. Pero bo pone mi mesora un transgender tambe por bai? Sí, eigenlijk sí. Aña Tabata tin pasá un En cabo principio sí. España. Sí, mi ta acorda. 2018 segun mi. Miss No, España. 2019 segun mi. Bon, en todo caso, un Sí. por bai. Sí. Anto, altura, nan ta un, un viaje también. Segun mi ta un un 70. Un 70. Un 70. Max, no, no máximo, mínimo. Mínimo. Di centimeter- Máximo. Di centimeter ta segun mi 155. Mínimo. Net, net, sí. Si bo ta bay dje, bo ta cay afo. Sí, Ta sí. como, decime que Correcto. bay dje, bo ta cay afo. Sí, di peso no tin No tin exigencia. No tin exigencia. Anto di edad sí, ta di 18 pa 28. 28. Midi? 28. Midi tambe no ta exigi? No, No, te, no, sí, no tanto No, énfasis. opinando gewoon wak, dus van bisa Pa bo keda den Sí, forma. paso tin diferente models, van bisa um, van bisa con bisa plus size models. Si bo Ok. ta bou di plus size model, bo ta bai Esey den ta un otro, sí. Categoria. Otro tipo di categoria, Ok. correcto. Un dje puntonan pa bo ta e model, ta exercise. Correcto. Hopi importante. Di bo mes of di, di awor cu boso a drenta boso pa tene the shape? Well, hopi di nos a cuminsa di nos mes caba, anto hopi di nos awor cu nos ta drenta den dje, paso sowieso nan ta pidi pa nos keda den forma, Sí, de bo no shape, sí. subi ni baha, pero keda gewoon den bo liña manera bo ta. Bo ta. Tonifica. Ok, Correcto. pero despues no ta wordo guia pa un dietista. Nos Bo tin tin personal training, bo sa tin personal training. Nos tin No, un e ta den e nutritionist, plan. sí, e ta den e planning. Nos tin varios curso. Eigenlijk nutritionist ta un di nan cu ta biniendo. Sí. E ta importante sigui cu nos come. Pero mi ta kere nos tur gusta come hopi. Come hopi, claro, come cos dushi ta sigur. Sí, pero Bo sa no tin personal training, bo sa mes ta scoge, bo sa gym. Sí, nos Bo sa gym nos lo- mes y nos sí. Sa mes ta scoge, bo sa. Sí, ya pasa así, nos tin un sportdag, hopi leuk. Sí, cu Alvinson. Alvinson. Ok. Pa forma bo sa prepara bo sa ma ma mas di partinan tecnico, pero mi ta imagina tambe cu tin mas cos cu ta tuma lugar, con ta camera, pasarela, con ta Correcto. presenta, abo tin kisas un pre pasobra bo a studia comunicacion, pero con ta papia den public speaking. Correcto. Duna nos un tiki idea con. Nos a nos tabata tin un workshop di public speaking ora nos a cuminsa, dus tabata echt e prome workshop cu nos a haña. Anto nos a haña nos tur a haña nos diploma di public speaking. Dus esei nos a hañ'é serka Jefferson Rosario. Rosario, Ku Eagle Eye Toastmasters. Media. ja. Sí. Bon, bon, bon docente. Sí. Pero aparte di esei nos tin diferente otro workshop. Dus eh, nos tin un agenda basta Pisa? druk. Hopi Dus druk, nos tur sí. ta traha awor aki. Anto despues di trabou nos tur casi tur dia nos tin algo. Dus nos tin diferente workshops, nos tin Entrevista manera awe. Y sí, e diferente workshops nan ta consisti di catwalking, nutrition. Mañan mes Public nos ta speaking. cuminsa cu um, Akisha. Akisha ta bin di Akisha Kòrsou. Albert di Nos Kòrsou. haña catwalk. Excited, Seca sí. chi. Mi conoce un ex miss tambe cu ta gusta yuda muchanan cu Tica Nicolas. Esta esta den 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 Sí, den organisacion? Tica. Nos a haña un un workshop di dje di. Bo a bai? Mi no tabata tin. Abri? Etiketa i protokòl. Sí. Sí, korekto, korekto. Sí, nos tambe ta hopi envolví den asuntonan di di mes. E mes tambe tabata un mes Bonaire. I nan el a siña nos kon pa kome, kon pa kana, bo tas mester ta banda links, no banda rechts, diferente kosnan chikitu. Ok. Dus tur e pilanan ei tambe ta parti di e proseso ku boso a. Korekto. Nan ta laga boso a mira pelikulanan di Miss Universe kon. Mi ta kere nos Ta bai tin un momento ku e ta yega si pa wak kon el a evaluá. Korekto. E ta kambia kada aña si. Nos tin Julima ku ta un di nos coachnan tambe. El a yega i partisipá. Anto e ta konta nos su eksperiensia tambe tur ora. Dus pa bo mira kon el a kambia e ultimo añanan. Nos a tende etiketa, nos a tende public speeching, nos a tende catwalk. Bo bo bo. Pafó, bo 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 eigenlijk bo smaak di fashion ta wòrdu usá tambe? Kon Sí. make-up etcetera. Sí, esei tambe nos ta hañando, dus ban bisa make-up manera di dia, anochi, dus ban bisa awor aki nos ta gewoon manera natural. Ok. Nan ta bisa bai natural, anto si tin anochi manera Taste of Bonaire bia pasá ku nos mester lo introdusí nos mes, mester ta dus un glam, dus algu pa anochi. Ok. Dus tambe nos ta hañando esei i ayera nos promé fashion class. Tambe nan ta papia over di dus fashion, e history di fashion, anto tambe kon pa splika bo style. Dus ban bisa bo no por bisa kolo blou kla pero tin un baby blue, burgundy, dus e tipo di eseinan, dus e detayesnan tambe ta un algu hopi importante pasobra esei tambe nan ta bai wak. Anto souiso kada un di nos tin style. Anto nan ta man'é splika nos kon pa dus introdusí e style ku nos tin tambe. Anto esei tambe ta importante. Un un dje puntonan importante tambe ku bo ta skucha bosan bisa ku bosan ke kombertí den embahador di Boneiru whoever got the prize signifiká ku nan un bosan lo ta siguiendo kurso òf ta bai duna bosan kurso Kiko ta Boneiru? Ken ta Boneiru? Korekto. Nos tin aktividatnan den skema den e wikènt ku ta bin aki, e siguiente otro siman nos ta bai Washington. Tin dia di kabritu ku nos lo bai tei i tambe nos tin un den skema pa bai haña un tour i tambe nos ta hañando Cultura, dus nos a haña historia di e cultura, nos a haña caba historia acerca Jud di Terramar, di con e slavennan a cuminsa, con Boneiru a cuminsa. Bo tene historia di Boneiru. Pa bo sa, pa bo por bende Boneiru, bo sa ken ta Boneiru. Bo bende con Robes. No, anto ainda nos tin un par di les mas pa bai di e historia di Boneiru. Si, ok. Nos hasi poko test, manera ku ta afó mi ta un jury, pa mi tuma un tema, bastante durf, nos hasi poko tema. Kisas ki nan bo ke òf bisa tira ku bosan ta mira. Let's see, let's go first, we'll see. Ok. Kon bosan ta mira edukashon di mucha? Ok. Edukashon di mucha basá na Boneiru? Si. Bo bo por tin mucha review tambe pero Boneiru si. Edukashon di mucha na Boneiru mi ta haña ultimo añanan a krese hopi. Pasobra antes mi no a komprende tin un skol so. Dus ku tur mucha tabata bai un skol. Dus mi ta haña nan a amplia e edukashon na Boneiru. Dus ku tin mas opshon, mas área. Sí. Dus ku nan por Mas bai. choice. Korekto. Sí, sí. Úniko kos sí mi ta haña nan no tin hopi keuze den e richting ku nan ke bai. Esei ta pone ku nan ta bai mas lei afó i no keda akinan na Boneiru. Pero e punto ta ku si tin opleiding na Boneiru? Tin opleiding, pero no den e mbo, si mi no ta inkorekto. Den mi kaso, ora mi tabata na skol ainda, tin un jefrouw hopi speshal ku ainda mi ta kòrd'é. Ora mi a aserká serka dje, anto puntr'é dikon no tin kosmetologia den opleiding den mbo. E di ku mi e ta trahando hopi duru pa por trese diferente opleiding, dus mas opleiding, anto mas keuze pa mucha dor ku nan ta duna nan opinion. Anto nan ta trahando duru pa hasi mas opleiding, pero esei no ta di awe pa mañan. Dus nan mester ègt e tempu pa pa por hasié. Dus ami ta haña ku edukashon di mucha na Boneiru a bezig a krese tiki tiki. Ta krese krese oké. Un inisiativa bon ku mi ta haña esun nobo di TCB. Ku nan ta paga bo Scholarship. schooljaar, sí, mi ta haña great. Mi ta haña ku otro organisashonnan tambe lo por hasi kos Join the asina. party. Sí, pasobra Ke krea mas TCB ta, skol. TCB ta hasiende pa turismo, pero por ta otronan por hasié pa financial department, pa diferente otro áreanan. Sí, mi ta haña Ok. great. Usando e mesun tema e turismo, kon boso ta mira turismo komo un fuente positivo pa nos economia, pa crea trabao, pa entrada pa nos hende, no? Bo ta haya cu e ley por un tiki mas skerpi. E mester keda e úniko kabai ku nos ta kore riba dje, paso bia pasá ku nos haña covid e kabai a manka basta pisá, su pianan a kibra. Ki bo sa pensamentunan? Bon ya, mi pensamentu di turismo pa Boneiru ta hopi importante, paso ban bisa ami awor aki m'a haña sa, paso mi mes no ta sa, trahando den e pakus kaminda ku nan ta bende kos, dus e ora kruseronan t'ei, Wanneer awor aki ku nos tin e seasonnan ku krusero ta bai bin hopi, mi ta mira ku hende ta bende mas ku ora no tin. E temporada ei. Sí, dus ora no tin temporada yu hende no ta bin na e pakus. Anto mi ta haña ku e hopi lastig paso hendenan ta bendiendo algu anto e sèn ei ta bai pa kuminda, lus, keseinan. Dus ami ta haña ku turismo ta hopi importante, pero no solamente esei pero tambe pa Hopi hende sa di Boneiru, paso lokual ku ku ami eksperensiá bayendo afó ora nan ta puntra mi di unda bo ta, anto mi ta bisa di Boneiru. Anto mi ta splika nan unda Boneiru ta, paso mayoria di nan no sa, no. Anto nan ta bai riba Google, anto nan ta bisa, wow, bunita, ègt un bunita isla, mi tin ègt gana di bai. Anto ya kaba bo a bende. Dus pa nan bin akinan pa bin disfruta e dushi paradise pero tambe e naturalesa ku nos tin ku mayoria di otro islanan ku nan ta bisa ku no tin. Dus e ta hopi unique. Sí, korekto. Anto esei ta e pregunta siguiente, nos mester mantené e outensidat di Boneiru òf nos mester laga e krese bai? Osea e diskushon aki hopi mas turista si òf no, kiko nos tin ku hasi ku esei? E mester tin un balansa. Sí, mi ta pensa mester tin un balanse. Si nos enfoká solamente riba e naturalesa, bo ta bai pone un drukte riba dje ku Boneiru no por handle. Mi tabata buska e palabra na spañó. Por por atendé kuné. Sí, i mi ta kere souiso esei lo e personanan ku ta bin Boneiru nan ta bin pa e trankilidat, nan ta bin pa algu kompletamente otro ku un persona ku bijvoorbeeld ku ta bai Aruba. Dus nos mester mantené Boneiru su identitat. Pero tambe pensando riba e ekonomia. Oke, te mi ta bin oye bosan ta mucha muhernan di diesocho aña bai ariba, e bida di di Boneiru, bida di anochi, bida di leisure no t'ei. Ku ta kome restaurant, pero un night club, un discoteca no t'ei. Es un un mes pa boso? Boso no ta sinti falta di dje? Eigenlijk nos kasi un no ta sinti falta di dje paso Boneiru ta mas, si bo ke ta na Boneiru ta pa trankilidat, pa sinta kanti laman wak solo baha wak e sunset anto djis ta trankil den pis anto Discoteca cu eseinan depende na e persona. Na mi opinion discoteca no ta tur cos. E salimento anochi ta mas bien ban nos tur ban sinta come. Despues nos por djis bai baila salsa den Cuba. Oh, lo que sea. Pa mi na nightclub si, ok. Pero loke mi pe social life di bosa. Tin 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 falta na Boneiru pa bosa tin un bida social mas? Sí. Tin falta dus pa. Di e bida social. Dus ban bisa un. Pa boso topa no, topa ku amigu, topa ku amiga. Coney Island. Sí. Ami ta haña et ami ta felis. Dus prome bia ku ban bisa ora mi bin biba Boneiru, mi bisa no tin hopi ah no se mi ta manera oh ta laman ta laman so mi ta bai mi no tin mi no ta konosé niun hende pero despues Mi a ripara ku Boneiru a kambia hopi e ultimo añanan. Te esei mi ta kemen. Boneiru Ora bo bin kambia Boneiru hopi. ku bo ku bo si bo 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 sa biba na Berka. Wow, big difference. Big Ya? difference. Si, kemen Mi ta ora bo kere yega kinan mi sa e sai, bo no kaminda bai no, unda mi ta bai no. Mi ta kere souiso por in invest den mas kos pa e lokalnan anto mas aktividatnan vooral pa mucha tambe òf e edat ku ta un tiki esun di teenagers Correct, si. ko mas Actividad. Mas actividad pa nan tambe, si, si. Esey lo ta. Lo ta bon. Lo ta algo cu mester. Bo sa opinion di hubentud? Mondo mucho ketu, ta participativo, ta laga cos bay por bay numa, biba indiferente. Nan ta echt ketu, anto hopi mayor of famia a bezig a laga nan yuna hopi manera riba e digital. Anto Boneiru mester di mas bien habri e parkenan bek of habri parke na kada bario. Manera nos tin Centro di Bario Nikiboko. Bandi dje por hasi un parke chikitu, por tin un djadumingu di famia ku e Por ta muchanan mas por eventonan Sí, rekreativo mas konan den pa ka den mucha. kada bario. Korekto. Misa un Hasi mas aktividat pa e muchanan por ta huntu i sosialisá anto konosé otro. Oké. E tema ku ta dal Boneiru duro awor ta pobresa. Bo sa tende di dje? Bo sa ta mir'é? Boso ta eksperensi'é, boso ta mira hende, boso ta konosé hende pober. Boso a bisa, ai, ke nos por diskutí kita pobresa. Boso a bisa pobresa ta sèn, otro bisa si ta falta di skol. Pero echo ta ku hopi hende no por kòm rònt ku nan sèn. That's the truth. Na mi opinion esei ta un gran problema na Boneiru, pasobra bo ta pensa riba pobresa, bo ta pensa riba otro paisnan, pero e ta na Boneiru mes. Anto djis pasobra un persona no ta muriendo di hamber no ke men ku e no ta pober. Si bo ta bibando pa dus bo sa paycheck to paycheck, e ta hopi un gran kantidat e E report ku a sali lastu mes, kuantu e tabata ta? Kasi 40% E tabata ta hopi biba haltu. bou di e liña di pobresa. E ta hopi haltu. Pa un isla chikitu ta bastante. Sí. Esei ta esei ta un un esei ta trese mi riba e tema ku mi sa ku boso a loke papia, politika. Boso ta interesá den politika? Nos por papia di topikonan un tiki mas leve, un tiki mas leuk. Oke. Nami un di bo ku bo ke bisa. Bisa mi un di bo mes ku bo ke. Sorry? Un di un di e temanan ku bo tambe bo mes ke mishi kuné. Un tema ku mi ke mishi kuné? Mm. Ku ke ke ku bo ku bo. Nos kumida krioyo. Ok, alright. Nos kumida krioyo ku nos ke. Laga bo san komo kompañé pa. Promoshoná esei un tiki mas. Just djadumingu pasá mi a kome un dradu ku funchi. Bo ta bo ta promé bia? No, dus mi ke men pa promové kumida krioyo un tiki mas. Dus souiso tin otro kumindanan dus ku no ta kultural, pero mi lo ke, mi ta kere nos tur ke promové e kumida krioyo un tiki mas. Dus pa komo e turista ora yega akinan na e airport por ta nos dun'e un tiki sopi kabritu òf algu pa e purba algu di nos Kiko kultura. nos ki nos tin di ofresé komo. Korekto, promové e kuminda krioyo. Ok. Bo ta haña, bo san ta haña papiando di kultura. Tin hende ta bisa ku no ta paga hopi atenshon na nos kultura. Por ehèmpel, nos no tin un teater kaminda ku e muchanan hendenan por eksibí nan baile, nan kanto, etsetera. Esei ta un gemis. Natural nos tin ku krese, nos Boneiru ta chikinto ku bo por hasi di un dia pa otro, pero pa hala atenshon E tuma lugá. Sí, e ta un gemes sigur sigur, anto vooral pa e parti economico tambe, dus pa manera Nochi tabata bisa awor y si nos depende riba turismo so nos ta manca despues. Esey lo ta algo hopi bon, anto esey ta djis un voorbeeld, pero mas cosnan asina lo ta hopi bon pa Boneiru. Lo ta hopi bon pa Boneiru, pa dun haña chance pa hendenan expresa. Sigur sigur. Por ehempel na scol, un tin. Si nan ta kere mucha ta buki so. Pero kisas tin talentonan skondí ku nos no ta, ku nos no ta, nos no ta eksplorá sufisiente. Por hasi asta un programa di televishon buskando e siguiente talento di Boneiru, bai e diferente skolnan. Algo pa bo? Por ta. Hopi bon. Bosnan ta mira den ter e kuadro di bosnan misa aki ku por hasi algu mas na Boneiru pa hubentut? Dus nos a bisa wòrdu mas aktividat si, mas diversifidat, pero mas chèns tambe pa nan partisipá den desaroyo. Pasobra al fin i al kabo usted si ta un dinosauro, ta bai bai, ta bai. Ya, bosnan ta coming. Dus Kon bosan ta mira ku bosan ta haña oportunidat pa partisipá den e desaroyo ei di Boneiru? Pasobra tu tu mañan ta bosan ta pone e stèmpel riba dje. Sí, danki pa e pregunta. Nos parti mi ta kere nos ta formando den e mundo di beyesa. Mi sa si Nochi a kuminsá ripará kon el a kuminsá krese último lunanan. Sí. Ku a pasa ku bijvoorbeeld Margelly Doran ku la sali den e topnan. Korekto. Top seis. Top seis, korekto. Dus ta algu ku kada bia nos ta laga Boneiru bin dilanti. Dus ku e hóbennan e mundu di beyesa ta kresiendo hopi, por ta den mundu di deporte ta e next step. Dus Ok. Ja, esei esei pinta. ta bisa. Dus Pero bo ta mira si ku un desaroyo positivo pa loke e ta trata un esun desaroyo di positivo. E ta kuminsá beyesa. un kaminda semper. Anto e ta sigui desaroyá den e otro áreanan. Anto Ok. ta kere. Dus esei bo sa ta mira komo un punto hopi positivo. Korekto. Ki dia e e Ay bueno, ki evento bosan tin prome ki evento grandi pa laga bosan bia wese kami mantene bosan bai Taste of Bonaire? Ki mas evento tin prepara pa bosan den bosan planificacion? Sí, esei sí, nos tin E dies di september. Dies di Bosan tin un september kalender, nos mi tin, si. sí, nos tin diferente evento. Dies di september nos tin Miss Runway y Miss Fashion binti binti dos. Splica mi si Miss Runway. Ok, Miss Runway ta Miss Pasarela. Pasarela. Ok. Nan ta bay saca Miss Pasarela binti binti dos y tambe lo bay tin Miss. Fashion 2022. Nan ta bai saka dos finalista òf uno so ta gana tur dos. Tambe nos tin Miss Beach ku ta ègt around bikini ku eseinan. Esei lo ta 29 di oktober. 29 di oktober, korekto. Anto despues si nos tin e final ku ta 3 di desèmber. Anto eiden tin kuantu tanda di presentashon? Eiden tin dos tanda. Te ainda no sa ku ta dos tanda ku ta. Bikini? Sigur tin Sigur tin bikini Anto gala. Anto tin uno mas, pero Esei nos no sa. Un tin bisti folkloriko? Tambe. Tambe. Sí, tambe. Nos ta bai baila tambe. Ah, bueno, Nos ta bai wak. Pero nos no tin e timeline di esei ainda. Esnan ku nos tin sigur sigur ta esun di dies di sèptèmber awor. Ku ta Runaway? Es, sí. Anto Ku ke Miss Beach. Miss Beach. Sí. Los ei ta konosí. Anto tin tambe algu nobo ku nos a haña serka Roderick, anto e organisashon ku ta bai saka tambe un Miss Tourism 2022. Ku ta bira e embahadora di turismo. Di turismo, korekto. Esei tambe ta Esei tambe promé ku e big event? No, No, 3 di december. Ah, n'e big event tambe ta saka Miss Tourism. Korekto. E big event ta unda ta bini un lugar tin konosí kaba? Marriott, whatever. Esun di dies di september ta na Marriott, esun di bintinuebe di oktober ta na Ocean Oasis, anto esun di dies di tres di Tres di december. december nos no No, sa ainda no tin location. No tin locations, Ainda. ok. Ainda. Anto, Confirma. Confirma, Sí. correcto. Anto e Miss Universe mes, ta e aña ki ta tuma lugar ainda? Esei ta No, 2022. esei ta 2023. Nos ta Nos ta bai 2023. Miss Isa, Universe boso ta pa 2023, ta correcto. prepara, ok, esei ta konosí kaba na unda y fecha? E location ainda no a wordo doorgegeven, Ainda so no ta incorrecto. Anto su di aña ki si, m'a komprende un tiki di bo ta na Canada, la kere na Canada? El a keda Canada? Den aña aki. Sí, den aña aki. Nos tin ku check, dus pa mi yo bisa. Participá na un mes Bonaire y a bira una Miss Universe kai fishero. Ta kosta sen. Correcto. Hoe, hoe, wie betaalt dat zoete lieve geld? Dan die, die cantica holandés bisa Hans betaalt het. Pero bosan tin ku buska sponsor? Sí. Kada un tin ku buska sponsor di boso mes? Correcto. Voor Sí. comensamento na geef door ku nos tin ku buska nos Kon eigen esei a bai? sponsor. Tin mester menshoná nomber ainda pasobra Wel, ta propaganda, pero ku kon a ami bai? el a bai Mi ta hende konosí dor ku nos tin tres negosio anto mi mayornan tambe hopi konosí riba Boneiru. Dus mi ta ta konosé hopi tienda anto mi a aserká mi hendenan i e tiendanan tambe pa si mi por lo haña e sponsor. Dus esei banda mi a bai hopi bon pero te ainda ta difísil pa bo haña un sponsor ku loke sponsor bo den sèn. Ok, awor ki ta mas tantu material nan ta. Sí, material. Anto e ta difísil tambe pa bo mes pidi sponsor pa sèn. Dus. Shy, bo ta bisa? Sí, korekto. Dus e ta un tiki. Kon a bai ku abo? E ta e ta bayendo bon te ainda. Mi ta kere den nos tur nos niun no mester a gasta hopi ainda. Tur e workshopsnan ku tur eseinan ta kubrí dor di e organisashon. Dus esei sí ta hopi bon. Pero bijvoorbeeld mi trabou ta unu, anto esei mi ta hopi gradisí na dje. Nan no, nan ta hopi Flexibel? Hopi flexibel ku trabou, anto nan ta bijvoorbeeld pa e show final nan ta bai paga pa tur hende distiná pa mes. Pa pa bai sinti ku show. Sí, dus kosnan asina nan ta hopi. Ok. Hopi open. Ku bo? Kon a bai ku abo? Sí, tambe manera Ruby a bisa, e organisashon a kubri base di nos kosnan. Inderdaad nos haña e sapatu, nos haña dresses, jewelry, tin photoshootsnan ku ta biniendo, tur eseinan eigenlijk ta. Pero por ehempel e show, e shibi di gala, mi ta imagina mi, ta boso mes ta bai diseña, boso mes ta choice, boso mester un kosedó, esei ta bai kosta. Korekto. Esei sí nos tin ku regel. Kon a bai ku abo? Su sponsoring? Ku ami, dor ku ya mi ta den e mundu di sponsor keseinan, anto akinan na Boneiru pa mi ta promé bia un style, anto tabata un tiki difísil pasobra mi no sa ken si ta sponsor ken no, dus mester lo buska, anto a bai bon, dus a bai hopi bon, nan tabata hopi abrí ku mi, mi di oke bon, i tambe e organisashon tambe ta yuda tambe, anto por ta si nos tin hasi kabei òf make-up. Tin bia nan ta organisa esei pa nos, anto tambe mi ta Makeup artist. Sí, sí, mi a, nos a lubida di bisa ku nos tin diferente sponsors ku ta yuda nos tur. Dus bijvoorbeeld pa eventonan grandi nos tin. No menshoné. E ta menshoná nomber ainda. Tabata na soño no? No, e ta bai menshoná nomber di e lugar. No, no, e ta menshoná e lugar. Ku boso tin hende pa yuda boso. Dor bo ta na radio, bo por menshoná e brand name. Esei ke men, si, esei ke men. No, no, mi ke bisa ku nan ta hasi nos kabei ku nos uñanan. Korekto, si, si. Ke boso tin grupo di hende, komershantenan ku ta yuda boso esei tur. Komo grupo. Korekto. Pero si tin awor ku ta mira, si, nan ta mas ku bon bini tok? Si tin ku ta mira e programa, skucha e programa, like un di bosnan komo su kandidata ku e ke usa pa su nòmber, su brand name, unda e ta haña bosan? E ta haña nos tur riba Miss Bonaire Organization riba Instagram i Facebook. Anto nos kada un tin nos página di Facebook i nos Instagram apart ku tambe ta kai bou di nos Mes nomber. Dus e Cada cada bo Facebook pagina ta kai bo bo nomber Sí, di di nos cada un su nomber. mes nomber. Cada un su mes nomber. Mes nomber, ok. Sí. En boso ta drenta e siman pisá, laga nos bisa asina ei. Bo a bisa ora boso ta tra kompania ta di trabou ta fleksibel. Signifiká ke ta duna liber tambe? Si bo pidi? Sí. Si bo pidi ta duna bo liber, natural si e servisio ta permití. Korekto, As de sí. dienst het Sí. toelaat. E organisashon tambe ta sòru pa nos haña un karta pa por pidi pèrmit. Pa pidi pèrmit. Anto eseinan ta hopi kooperativo. Sí, korekto. Mucha muhernan ku no a duna Missed chance, opportunity, missed opportunity, so nan ku no a duna mi, por X motibu, no? Na miedu. Ami lo bisa no ta un missed opportunity, ami lo bisa lo ta un eye opening opportunity. Dikon? Pasobra nan ta mira, I can do this too, mi tambe por bai p'e. No ta solamente about looks anymore. Ok. Ta. E konsepto bieu, ami a mi bieu, ku mucha muhernan tin ku eksibí nan kurpa, that's that's not true. No. Natural, ok, bo bo sali na bikini tur hende a mira bo, Sí, pero sí, ta esei sí. ta e purpose. Korekto. Ente pasobra hopi hende ta kere si mi ta laga mi yu bai òf e yu ta bai pasobra mi ta bai bisti bikini dilanti di tur hende, pero ta esei nan mester tin. Esei nan no. Na pasobra ta esei ta e prome kos tampoko mas. Korekto. Hopi nan ta wak bo inteligensia, bo broad side di bida. Ku bo por atendé ku bida, bo en berdad bo a ser un embahador di bo pais, pero tambe bero di mundu. Korekto. Si bo logra bira Miss Universe significa ta e planeta bo ta ku tur su dolónan ke tin riba dje bo tin ku interpretá. Ok. Dus esei ta hasié tambe challenging. I un punto ku mi ta kere ku bosan enfatisá, e ta yuda bosan den bosan personal development tambe, to? Tambe. E ta e ta yuda hopi mes. Mi ta kere e tabata un. Un di e mihó desishonnan ku nos a hasi, ku tur e kosnan ku nos ta siñando, mi ta haña. Nos ta abrí si nan ke, si nos ta abrí si tiene ku ke puntra algu nan ta bon basta. Dus den bo desaroyo personal tambe bo ta mir'é komo un plus ku bo san, ku bo san. Si bo si mi sienta un pregunta, si bo a bisa aña ke bo bai bo no a luk, bo ta imagina bai un bia mas? Claro, podemos sí participa un día más en mes. mes Sí, no? Ok, que men bon ta, ek ta paso pa perde ta out. No, Out of the game. You can always give it another try. Ja, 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 sí, another try. Ok. Pues aña aki sí. Tin planea tambe bishita pafó di Boneiru, promé ku bosan bai? Awor sí, den nos timeline no tin nada. No tin nada, no? Pero sí nos tene algo semper ta di organisacion. Di organisacion, sí. Un di e cosnan den mis mundo, of mis di Bonaire, nan ta bisa e pais cu ta mas wese wak ta nos bisiña na zuid, Venezuela, cu ta hinca masha hopi, vooral den preparacion di beyesa, di fashion, di prepara e show. Boso nan tin ningun, los di boso a bisa mi di Akisha eseinan, internacional tambe cu ta yuda? Nos tin un coach si cu ta nos chaperone. E tabata traha si cu organisacion di Miss Venezuela na Venezuela. Mes, ok. Cu e grandinan Dos di di nan, Venezuela. dos. Dos di nan, e Dos di nan. si. Y nan ta, nan ta taki nan, of nan ta bin yuda tambe? Nan ta duna nos lesnan, nan ta duna nos advice, dus nan ta si den e organisacion. Ok, ke mester tambe ta importante. Abo tin man bisa ora e prei. Bo sa haña les di komunikashon, di public speech, di Toastmasters, pero ta otro tambe ora pa diskutí. So hopi bia bo ta haña, bo sa ta na Miss Universe bo a komprendé, bo no sa sa ken ta e huradonan. Bo ta na un beach, un hende ta bin kombersá ku bo, bo sa despues ta resultá ku ta un hurado, òf al ménos e ta e ta duna bo puntuashon. Aya tambe bo ta mira ku públiko ta vota. Aki tambe ta bai ta? Ku bo san sa? Ta bai tin un, mi sa, nos sa ku pa e show final ta bai tin unu ku ta most popular, dus esun ku haña mas tantu voto. Pero no ku. No, no p'e, no p'e e top crown, pero por ehèmpel p'e e pide si. Sí, ta bai tin Pero unu. e nan, nan sinta ei den òf. Henter Boneiru? Henter Boneiru. Ok, via online. Correcto, si, si. Esey ta bay ta, esey ta interesante, hopi bunita. E nochi bo di, bo santi un ñapa con e nochi ta bay bira? Los bo a bisa bo santa balia tambe. Ken ta, laat mi pone así, ken ta organisa e show? E organisacion mes tin diferente. Cu coreografia. Tin diferente, si, nos ta bay tin un, nos no, nos no por bisa masha, pero ta bay tin un baile, tur esey no. Cu nan ta bay train boso den coreografia, etcetera. Correcto. Hopi bunita. Bon, si tin hende cu ke haci pregunta, por favor, e telefon ta abri, nan ta mas bosan tijdgenoten nan mas tanto. Kico bosan lo bisa? Mucha muhénan di bosan edat na Boneiru pa ku beauty pageants en general i otro kosnan ku bosan ta ke deseá nan den nan desaroyo komo bosan sosionan, bosan partner. Go ahead. Sí. Ami ta bisa ku kada oportunidat ku bo haña dilanti di bo, bai p'e. Pasobra hopi bia ku nos ta biba kinan na Boneiru nos tin e miedu òf hopi bia nos ta wòri kiko hende ta bisa, kiko nos ke pa dus ban bisa si ami ke hasi algu por ta nan ta bisa nò e no ta bai, ta imposibel. Pero ami ta bisa ku tur kos ta posibel anto tambe kada evento, aktividat ku t'ei dilanti di bo, bai p'e, paso esei tambe ta un desaroyo i disiplina ku bo ta haña. Muy bunito. Sí. Beautiful message. Sí, mi tambe ta di akuerdo ku Carolina. Ora bo tin un oportunidat bo dilanti, mester bai p'e kompleto, anto duna bo everything, tur kos. Di si bo ta sigur di algu, bai p'e. Tambe pa nos hóbennan tambe. Come and do it, go for it, don't be scared, no tin miedo pa bin dilanti, it's a competition, you learn so much, it's an experience, beautiful experience, anto algo ku bo ta keda kòrda pa resto di bo bida, dus esei ta mi loke mi por bisa. Korekto. Pa añadí na esei, lo mi bisa pa no keda sin hasi algu pa miedu di loke hende ta bai bisa. Paso hende semper ta bai husga, hende semper ta bai bisa algu. Bo por ta e manera e saying ta bisa, bo por ta e peach di mas, e apel di mas, kon e ta e juiciest peach, pero tin hende ku no gusta peach. Dus djis bai p'e, djis bai p'e. Bai bai p'e. I pa kaba e zin, sa ku bo ta úniko, tur hende tin un beyesa úniko, tur hende ta bunita i nunka bo no mester skonde bo mes pa otro hende. E bunita pa mi, pa mi punto di bista mesora, beyesa ki bo sa ta pafó, paden? Paden, paden. Paden, paden ta mas bunita ku pafó bibia. Korekto. Ora bo ta bunita di paden, e ta siña bunita di pafó. E ta resplandesé pafó, si, di bèrdat. Si, debe ser un pregunta kisas e ta na su lugar, pero mi sabi, si no, si no ta na su lugar bisa mi tambe. Si mi puntra cada di un brema den politica bo ta puntra un hende pakiko lo bo mester vota pa mi? Of pakiko ami mester vota pa bo? E pregunta ta pas si mi puntra bosan cada un bosan ta sinti bosan ta sinti un unfair competition pa abo bisa te bo tin ku vota pa mi pasobra mi ta mas bonita ku mi? Como di papia abo ta bisa bo tin ku vota pa mi pasobra mi ta mas sabi ke esei. Mi ta bisa nos tur Vota pa nos tur. Ok, ke Vota pa nos tur. Nos tur tin hopi potencial. Nos tur ta dedica na e competencia. Anto nos tur ta bay give it nos all, manera mi a bisa. Anto laga loke e Esey ta exigencia mantene e e competencia quality nan, bunita, si, si. corecto. Esun cu sali may the best win. Corecto. Cualke un di nos cu gana ta un digno Embahadora. Dor di Boneiru. I el e konta ku sosten di e otronan. Klaro, nos esei ta algu hopi bunita tambe di nos, nos ta hopi bon. Dus kusa Mi ta mi ta imagina ku tin un un premio tambe ku ta restablesé bou di bosan ken ta ken bosan ta mira den bosan mes ku bosan mes esun di man friendly whatever. E tin e premio tambe? Sorry? Nan sa tin un premio ku kandidatonan bou di otro mes ta skohe un di nan ku a resaltá den nan tempu di preparashon. Tabata tin na, sí, tabata tin, mi tabata partisipá den un dje eventonan, anto tabata tin ku bo mester lo a kis esun mas friendly, korekto, pero nan no a bisa e aña aki no. Aña aki no. Lo ke men un ku a ta konta doi chiste, ki ora ku yega tenta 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 steal the show, pero esei no tin e aña aki. Ok. Bon. Bosan ta tin algo mas ku bosan kier a komuniká ku komunidat? Djis ku nos ta invitá tur hende na nos show di dies di sèptèmber. Por buska karchi serka kualke un di nos òf e pa mas fásil e sí pa mas fásil e page di Miss Bonaire. Riba Facebook y riba Instagram. Anto nos ta warda bosnan. Corda follow nos riba tur nos pages nan di Miss Bonaire y nos personal pages. Un keda ku mi a lubida di puntra bosan, kiko ta bosan hobby? Mi hobby, mi hobby, mi tin diferente hobby. Un di nan ta baila man, mi gusta landa. Mi no por mani keda hopi sin baila man. Mi ta gusta hasi uña. Bo ta gusta broncia na la man tambe? No, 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 no. Ya, si mi broncia no, mi sa kima eigenlijk, pasobra mi no ta broncia. Anto hasi uña ta un di e hobbynan, el a cuminsa na hobby anto oke el a bira tur cos pa mi. Dus mi ta hopi into esei, anto ainda bai e ta mi hobby, paso ainda bai mi caba trabou, mi ta bai cas, anto si mi tin bai cu mi cosnan, cualke hende a welcome pa bin haci uña. No, Dus e e buena dos, cas. si, correcto. E dos hobbynan ei eigenlijk ta esunnan di mas importante. Bon, pa ami tambe manera Michelle, landa ta un di mi hobbynan favorito. Anto ora ki mi tin un hobby nobo cu mi a caba mi curso di sambuya. Dus mi a hasi esun prome esun di beginner, anto ora ki mi a subi na advanced, dus ora ki mi por bai na trinta meter bo'i awa, e ta gewoon full un otro mundu, el a habri mi wowonan na na full un otro mundu, e ta hopi hopi dushi. Boneiru por cierto ta bunito y bo. Precioso, Sí, no? precioso, e ta un otro mundu, Ok, di berdad. Mi ta comprende awor dikon nos ta Nos ta conoci pa dive esei. paradise. Sí, mi hobby lo ta bailamento. Mi gusta baila tur cos. E ta algu di mi foi chikitu. Den mi pampers mi tabata baila. Te dia awoki na grandi. Es ta algu ku mi ta sigui hasi. Mi hasi tur tipo di baile, ballet, klasik, jazz, Whatever. samba, tur Salsa, cos. tur cos. Salsa, merengue, Lambada. bachata. Lambada mi ta siñando un tiki. No bisa mi nos el telefon pues si ta celular nos ta perdi su corda riba bo hobby. Oyente bo ta na lia. Bon tardi. Oyente bo ta na lia. Bon tardi, alo. Si, papia bo. Si, bon tardi nochi. Mi tin un pregunta no pasobra awor y nos a papia of ya nos a puntra tocante di bay representa Boneiru den Miss Universe pero mirando cu Boneiru ta cay bao di Hulanda si esey ta posibel con esey lo bay dus nan lo representa Boneiru como isla of nan tin cu bay via Hulanda? Bon pregunta. Esei nos a papia den un entrevista ku nos lo bai representá Boneiru mes. Dus nos ta bai representá mes, nos lo bai gana mes Bonaire i nos lo bai representá Boneiru. Nos no lo bai representá Hulanda mas. Korekto. Ke berdad, kompetensia lo ta posibel vaya mes mes Hulanda, mes Bonaire. Korekto. Ok. Eri, bo hobby? Si, mi hobby prome ta laman. Mi gusta landa, mi gusta snorkel, pasobra e ta hopi relax. Pasobra ya, ota caminda cu mi bay landa mi no ta feel e mesun cos na Boneiru. Anto tambe saca potret. Dus ami e modelo un hende saca mi potret. Esey mi gusta, esey mi a crece cune. Dus fui chikito, fui baby, mi tabata e popchi den famia. Dus semper mi a crece cu, hey, bo tin saca potret, bo tin cu pose. Dus esey mi a crece cune, mi a echt gusta. Y tambe saca potret di un hende, tambe mi gusta. Si. No di boso gusta canta? Mi mi gusta pero mi ta canta masha malo mes. Falso, Nos falso. por otro malo, mi tambe ta canta falso. Pero mi gusta si na cas. Si, anto y semper mi canta. Bo artista preferi? Mi artista preferi awor aki ta Beyoncé. Mi gusta tur canta di Beyoncé. Di mi ta Jhené Aiko. Di mi ta un tiki di everything. Mi tin un tiki of a old soul, mi lo bisa. Mi gusta dispensa. Mi gusta Michael Jackson, mi gusta John Lennon, mi gusta tende Ken mas? The Beatles, Elvis Presley. Dus un tiki of an old soul, pero tambe mi gusta e musica moderno tambe. Ok, Caroline? Bon ya, ami, ami gusta tur, pero mas tanto mi gusta, esaki ta, ya mayoria no conoce pasobra ta old song, pero mi gusta, mi no sa con pronounce su nomber, pero Sade, Sade of zo, si, mi gusta hopi, si. Anto tambe. Ya, dus Beyoncé tambe ta unu, dus door su kantikanan nobo, anto mi a ègt gusta esei. Kiko mas? Ya, eseinan so. Role model? Role model awor aki ta un Insta model, e yama Queer, Qui, mi no sa kon spel su nomber, pero e yama Queerene segun mi. Ok. Segun mi, si. Abo di role model? Di mi. E contesta por ta cliché, pero di mi ta mi mama. Ok, no, no E ta cliché. un, e ta un persona cu a pasa den hopi cos, anto el a logra hopi despues, el a sa, sa di um, The strong enfrenta woman. su cosnan, si e ta hopi strong, anto mi ta admir'é masha hopi mes. The rock in the, in For the sure. rough sea. For sure. Si, e cantica you learn my shoulder to, to climb the mountains. E ta un Yes, disa. yes. Ok. Bunita cantica. Role model. Mi role model lo ta Eleanor Roosevelt. Um, un di su sayingnan cu mi gusta ta The beauty of our dreams belongs to those who believe in them. Okay. Dus, um, si ta un di mi role model. Mi role model ta actually my dad's side, part family, dor ku nan a bin Boneiru sin nada. Anto esei ta inspirá mi ku ni maske ku bo no tin nada tur kos ta posibel, por ta kaminda bo ta e no ta bai pero otro kaminda si tin algu pa ofresé pa bo. Hopi bo. Bo sa tin un world leader in mind? Cierto, di hende como hende muhé, bo sa bisa tende, that's un hende asina nos ke pa dirigi mundo. Un hende ku mi ta sigui hopi ta Michelle Obama. Okay, you're right. Sí, e ta un muhé hopi inteligente anto great. Mi ta kere lo ta un great leader. Sí. Boso no ta tin? De acuerdo. Obama. I would completely agree with Michelle Obama. Sí? Sí. Ok, Indira Gandhi. Sorry. Mucho, Indira Gandhi no ta mucho bieu, pero di otro generacion. E ta bisa boso nada. Michelle Obama ta bisa bastante, ta mas, Correcto. ta mas actual, a pasa den dje, no? Sí. Sí, ora nan ta den, den, den White House. Ok. Amor ta e de laatste kos ku mi ta sera ku. Un palabra ku ta kubri tur kos. Kon bo sa lo yen'é? Bon, pa ami amor ta e kos di mas importante na mundu. Mi ta kere un persona ku ta stima, ta un per òf tin amor pa algu, ta kuid'é, tin rèspèt p'e, ta pensa riba otronan, tin empatia. Dus pa ami amor ta tur kos. Hopi bunito. Yes. Ami lo bisa amor pa bo stima un hende bo mester stima bo mes prome. Ando esei ta hopi importante. Dus esei ta amor pa ami. Ami creciendo den un religion household ta God, cause pasobra ya Dios ta siña nos pa tog respeta otronan, respeta otro hendenan su decision y tambe tin amor ni maske ta bo enemigo. Gracias, hopi bunito. I agree. Hincando tur den otro. Amor pa mi tambe ta manera Maria a bisa, bo mester stima bo mes. Despues semper bo tin ku stima Dios i bo mester tin Dios presente pa asina bo por duna hende amor i tambe sa kon pa trata ku otro hende i amor ta na bo gana di hasi algu. Paso sin e amor ei, sin e kurason puru ei bo no por yega na nada. Ta keda mi nada otro di for di profundo di mi corazon cu tur amor cu mi tin desea boso tur exito bai pe zorg loke sali sali pero e dreams cu boso tin pa bende Boneiru bisa representa Boneiru dignamente laga esey ta boso guia y last but not least whatever sosode keda boso mes manera boso a presenta boso mes awe. Danki. Tur kos Masha bon. masha danki. Danki pa tin nos. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.